G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aw taˍ ve htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ peuˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a peuˬ. Awˬ bon jaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ yaw tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ yaw puiˉ yaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Ngaˬ yaw maˇ biˇ yaw maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo yaw laˇ, dawꞈ laˇ, htawˇ laˇ tuˬ nawˬ geh ngaˬ hui lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, haꞈ k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na paˍ ceh maˇ hpehꞈ leh, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aꞈ te paˍ, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawˇ htaꞈ nyi nyi teˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Pawˇluꞈ lawˬ hkawˉ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ lawn teˇ lawn hpehꞈ ve le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi law k'o hk'e leh, Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve tuˉ tanˇ tuˬ hpehꞈ piˇ tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ ve law k'o, laˬ kuiˬ awˬ na ngaˬ hui k'awꞈ k'awꞈ e leh nyi a nyi teˇ htaˇ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11, ka naˉ ehˉ 33 te leh 30 awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi law k'o, hk'a tawˍ leh mawˬ chehˇ ve le awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ. Pawˇluꞈ chi aˬ htoꞈ ma te leh nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi hk'aˇ suh ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve tuˉ tanˇ tuˬ hpehꞈ k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma te Pawˇluꞈ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ ve 11, ka naˉ ehˉ 33 te leh, ka naˉ ehˉ 33 taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui nyi k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ga laˇ shehˍ hpaˇ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui awˬ bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ pa taw leh, awˬ bon chi ve teˇ maˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ, awˬ bon chi ve teˇ maˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve awˬ pa taw leh, ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve awˬ bon oˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh teꞈ chehˇ ve awˬ shaˉ hawˉ ve tuˉ tanˇ tuˬ hpehꞈ piˇ tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ leh, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ka naˉ uiˍ ve 12 leh ka naˉ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o G'uiˬsha awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ ve maˇ jaˇ ve awˬ pa taw leh, haꞈ shaˉ laˇ ve ceh, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve kanˇ paˆ cawˬ leh haꞈ shaˉ laˇ paˍ ceh maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ keunˍ kaꞈ g'a cawˇ leh peꞈ laˇ ve, maˇ keunˍ kaꞈ g'a tuˬ, maˇ keunˍ kaꞈ peꞈ laˇ ve awˬ bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, awˬ bon g'a ve awˬ pa taw leh, G'uiˬsha awˬ hk'e leh awˬ bon shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha htaꞈ daꞈ ve awˬ shaˉ hawˉ ve tuˉ tanˇ tuˬ hpehꞈ piˇ tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi hk'e G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve awˬ shaˉ hawˉ ve tuˉ tanˇ tuˬ hpehꞈ a laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ to chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui te la g'a ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ ve tuˉ tanˇ tuˬ, awˬ shaˉ hawˉ ve tuˉ tanˇ tuˬ hpehꞈ a laˇ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'o chi cawˇ ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ paˍ hpehꞈ ve, awˬ liˇ awˬ pa taw leh bon lawˬ la ve ceh maˇ heˆ. G'a te ve awˬ pa taw leh g'a te ve maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw chehˇ ve pa taw leh bon yehˬ laˬ ve ceh maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon piˇ laˇ paˍ tehꞈ ngaˬ huiˉ ma na g'a laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha bon lawˬ ve, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui jiˇ loꞈ e teˇ htaˇ, cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ g'a ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hpehꞈ g'a tuˬ yoˬ. Hk'e law k'o hk'e leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, ngaˬ hui chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve awˬ shaˉ hawˉ ve tuˉ tanˇ tuˬ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ g'a tuˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ, miˬguiˬ ve awˬ liˇ, miˬguiˬ yaˇ te chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Miˬguiˬ yaˇ te chehˇ ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ le le hk'a peu-eˬ maˇ daꞈ k'oˆ ve mehˆ mehˍ laˇ, taˇ na yaꞈ. Miˬguiˬ yaˇ te chehˇ ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ le le hk'a peu-eˬ maˇ cawˇ k'oˆ ve mehˆ mehˍ laˇ, taˇ na yaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo te chehˇ ve awˬ ceuˬ, miˬguiˬ chi miˬguiˬ yaˇ g'aꞈ yuˬ chehˇ g'aꞈ te chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi a nyi law k'o, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve daꞈ ve tuˉ tanˇ tuˬ hpehꞈ g'a tuˬ chi, ngaˬ hui miˬguiˬ ve awˬ liˇ chi htaꞈ yuˬ baˬ k'o, miˬguiˬ ve awˬ liˇ chi htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ baˬ. Miˬguiˬ ve awˬ liˇ ngaˬ hui hpehˇ baˬ cawˇ ve, miˬguiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'aꞈ yuˬ maˇ g'aꞈ henˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ g'aꞈ henˇ ve law k'o, awˬ leh meuˇ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui geh lo maˇ gaˬ la tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve awˬ shaˉ hawˉ ve tuˉ tanˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, miˬguiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ ngaˬ hui taˇ g'aꞈ yuˬ tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve. Hk'e k'o, miˬguiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ g'aꞈ yuˬ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui mawˬ chehˇ a le. Awˬ hpawˇ miˇ ma maˇ hpehꞈ sheˍ kaꞈ teˇ geh zuhꞈ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma maˇ hpehꞈ kaꞈ teˇ geh chehˇ ve, laꞈ k'awꞈ maˇ toˆ kaꞈ teˇ geh, chaw htaˇ maˇ daˇ shu kaꞈ chi hk'e te chehˇ ve k'oˆ ve chi hk'e le ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Miˬguiˬ ve awˬ liˇ aˬ htoꞈ ma te chi hk'e k'oˆ ve le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi nyi sheˍ. Yoˇsehꞈ lehˬ, Yoˇsehꞈ k'oˆ ve chaw Yaˍkoˆ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi hawˉ lehꞈ piˇ leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ gaˬ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ gaˬ leh, maꞈ poˍ teˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ g'a te ve, maꞈ poˍ teˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ g'a te kuiˬ awˬ hk'aw lo shehˍ hpaˇ kaꞈ daꞈ leh kanˉ kaꞈ coˇ caˇ leh te puiˉ ve awˬ pa taw hk'aˬ hk'e le, maꞈ poˍ miˇ ma hk'awˇ faˍ ve k'o Yoˇsehꞈ le, a loˬ, nawˬ k'oˆ ve shehˍ hpaˇ tehꞈ jaˇ. Oˇ nyi ngaˬ maꞈ poˍ maˇ chehˇ haˉ laˇ, oˇ ngaˬ geh zuhꞈ la k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ kuˬ chehˇ ve. Chi beuꞈ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ngaˬ hui ca nyi nyi la chi hk'e ca k'oˆ la ve lehˬ, paˇ g'uiˬ shiˆ ceh yoˬ le, a htaꞈ te leh, chi hk'e le ve awˬ liˇ awˬ hpawˇ maˇ chehˇ ve a, ngaˬ yawˇ hk'aw chehˇ ve a, yawˇ kuˬ laˇ-oˬ ve a, yawˇ nyi ma cawˬ ve a, yawˇ shaˍ hpawˇ cawˬ ve a, shu neˉ chi hk'e te te chehˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui hk'aoˍ cawˬ le, hk'aoˍ tawˆ chehˇ ve, มือถือ hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ, TV hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ, nyi nyi. Kuˉ hteˇ awˬ hawˉ hk'aˆ paˍ a shaꞈ 50 hk'awꞈ hpawˇ ve le. Kuˉ hteˇ awˬ yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ 14 hk'awꞈ ve a beˬ shiˍ laˇ leh, chaw suhˉ shi cawˬ guiˇ toˇ leh chaw ciˇ maˍ ve gaˬ la ve. Chaw ciˇ maˍ ve gaˬ la leh, meuˇ shu yuˬ g'a leh k'awꞈ chaꞈ nyi yaˇ miˇ ehˉ oˇ ve a 14 hk'awꞈ ve yaˇ kaꞈ hu awˬ lawn k'oˆ ve, oˇ ve chaw mawˇ paˍ awˬ hpaˇ shiˍ toˇ laˇ ve le, beˬ shiˍ laˇ ve. Htaꞈ maˇ daꞈ yuˬ chi hk'e le ve a shu neˉ chi hk'e te te ve k'oˆ leh a, nawˬ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e le ve a yiˇ maˇ te leh hk'e te hpehˇ pawehˬ law k'o hk'e leh a, miˬguiˬ ve awˬ liˇ, miˬguiˬ yaˇ te chehˇ ve hk'e le ngaˬ hui te chehˇ ve a k'oˆ chehˇ ve le. Chaw kaˇ nyi nyi, Yoˇsehꞈ chi awˬ hk'e leh maꞈ poˍ miˇ ma haˉ laˇ-oˬ, ngaˬ geh zuhꞈ la k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ, te maˇ hpehꞈ chi hk'e le ve le. Nawˬ hk'e leh ngaˬ haꞈ caˍ laˇ taw laˇ chehˇ ve ngaˬ ve maꞈ poˍ lonˉ ve awˬ miˇ ma, yaˇ miˇ haˉ kaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ nawˬ geh k'awꞈ zuhꞈ law k'o, ngaˬ yawˇ mehˆ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e te nyi tuˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ ve G'uiˬsha, ngaˬ haꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve ngaˬ ve G'uiˬsha ngaˬ te yaꞈ tuˬ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ te cawˇ leh a tehꞈ dawˇ nyi a nyi. Maꞈ poˍ miˇ ma k'awꞈ k'oˆ piˇ ve le Yoˇsehꞈ chi. Chi hk'e ve a pa taw leh, miˬguiˬ te chehˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ suh yawˇ maˇ g'aꞈ te ve a pa taw, Yoˇsehꞈ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ le, awˬ leh meuˇ htawnˍ hk'aw g'a loꞈ e ve le, htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve. G'uiˬsha ve awˬ liˇ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aw chehˇ ve a pa taw leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ Yoˇsehꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te le. G'uiˬsha awˬ hk'aw yeˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ liˇ a yiˇ te ve Yoˇsehꞈ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha chi htawnˍ hk'aw chehˇ kaꞈ Yoˇsehꞈ htaꞈ daꞈ ve laꞈ shawˍ piˇ ve zuhꞈ maˆ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ g'a ve laꞈ shawˍ Yoˇsehꞈ yawˇ g'a ve. Chi a pa taw zuhꞈ maˆ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ g'a ve laꞈ shawˍ chi a pa taw leh awˬ leh meuˇ Yoˇsehꞈ chi awˬ hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ la ve le. G'uiˬsha ve awˬ liˇ awˬ hk'aw chehˇ ve chaw hpehꞈ ve a pa taw leh, awˬ leh meuˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi beuꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yaˇ ca k'oˆ law, htaiˇ mvuhˇmiˬ ca k'oˆ law, นายก le, นายกรัฐมนตรี hk'e le ve naˉ, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ Yoˇsehꞈ yawˇ hpehꞈ ve. Jawˇmawˇ, Faˍlawˇ jawˇmawˇ mehˆ law k'o Yoˇsehꞈ hk'oˆ uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ a. G'uiˬsha ve ka tiꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve a pa taw leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve. Chi a pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, chi hk'e le ve a g'a tuˬ, chi hk'e le hpehꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ ve tuˉ taˇ tuˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hpehꞈ g'a tuˬ ve chi, miˬguiˬ ve awˬ liˇ shu te chehˇ ve chi hk'e le ve chi ngaˬ hui g'a peu daꞈ piˇ ve k'oˆ gaˇ. Ngaˬ hui g'a yuˬ baˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la tcuh maˇ hpehꞈ. Yaꞈ piˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ maˇ kehˬ k'oˆ ve a pa taw leh hpehꞈ la ve chi ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Shaˍ shuˍ a nyi. G'uiˬsha awˬ g'aˇ piˇ ve yawˇ htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ ve awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ ve shaˍ shuˍ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ga piˇ tuˬ te a ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, shaˍ shuˍ chi hk'aˬ hk'e le. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yiˇ maˇ te. Miˬguiˬ yaˇ te chehˇ ve hk'e le awˬ leh meuˇ yaˇ miˇ ma ceh ca g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, yaˇ miˇ ma geh ceh tiˉ ca k'ai toˇ chehˇ ve pa taw awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'ai le. Yaˇ miˇ ma laꞈ hk'aw a shaꞈ g'a sho ve. Awˬ leh meuˇ awˬ g'aˇ teˇ tcuhˇ g'a ve chaw, yehˬ hiˆ paˉ leh caˇ paˍ geh teˇ geh suh ve shaˍ shuˍ, suh maˇ daꞈ le. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o hk'e leh miˬguiˬ ve awˬ liˇ hk'aˇ suh g'aꞈ te ve a pa taw leh, shaˍ shuˍ chi Yoˇsehꞈ hk'e le awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ jawˇmawˇ lonˉ hawˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ la g'a ve hk'e le maˇ hpehꞈ k'ai g'a. Chi a pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve awˬ shaˉ hawˉ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve tuˉ taˇ tuˬ hpehꞈ ve hpehꞈ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ awˬ liˇ te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve. Chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui baˬ tuˬ loˍ ve leh nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, co hpawˇ ha hpawˇ ngaˬ hui a yiˇ te tuˬ loˍ ve. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ca nyi nyi ve teˇ htaˇ, co hpawˇ ha hpawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ a yiˇ maˇ te mehˍ. Lehˬ co hpawˇ ha hpawˇ ve awˬ ceuˬ a yiˇ maˇ te. Chi ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui ca g'aꞈ nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsawˇ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve Iˉsawˇ. Yaꞈ nyi Iˉsawˇ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui ceh caˬ yaˇ Iˉsawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ la leh Iˉsawˇ a k'oˆ meh meh na. Liꞈ hpu hk'aw lo Iˉsawˇ, Iˉcaˆ ve yaˇ paˍ le, Yaˍkoˆ awˬ viˉ paˍ Iˉsawˇ a nyi. Iˉsawˇ chi shaˍ bawˆ paˍ. Co hpawˇ ha hpawˇ ve awˬ lawn htaꞈ a yiˇ ca te ve maˇ heˆ yawˇ. Teˇ nyi shaˍ ca bawˆ leh k'awꞈ la leh shaˍ maˇ g'a laˇ leh k'awꞈ la leh, yawˇ awˬ nyi paˍ Yaˍkoˆ nawˆ shiˍ caˉ chehˇ ve a mawˬ htaˇ hk'aˬ hk'e le meuˆ jaˇ suh laˇ yoˬ. Awˬ chi nawˬ nawˆ shiˍ caˉ chehˇ ve ngaˬ ciˉ caꞈ Yaˍkoˆ maˇ ca te k'oˆ ve le, maˇ ca te. Nawˬ viˉ paˍ ve aˉ yaˇ ngaˬ maˇ haw laˇ k'o, maˇ pa laˇ k'o, ngaˬ nawˆ shiˍ chi maˇ ca laˇ. Ngaˬ viˉ paˍ ve aˉ yaˇ ngaˬ, awˬ viˉ paˍ ve aˉ yaˇ ngaˬ aˬ htoꞈ ma ga laˇ g'a tuˬ le. Ngaˬ suh ve te chehˇ ve chi awˬ meuꞈ ve haˉ yuˬ k'ai gaˇ k'o yuˬ k'ai yuˬ a chi nawˆ shiˍ haˉ caꞈ caˇ tuˬ aꞈ ceh pa taw leh, co hpawˇ ha hpawˇ awˬ viˉ paˍ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ piˇ tuˬ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ci la laˇ tuˬ ve htaꞈ a yiˇ maˇ te ve Iˉsawˇ le, Iˉsawˇ a yiˇ maˇ te yawˇ co hpawˇ ha hpawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ. Iˉsawˇ chi leh yawˇ chi hk'e maˇ pa leh maˇ hpehꞈ ne, ngaˬ awˬ viˉ paˍ k'o viˉ paˍ maˇ g'a caˇ kaꞈ suh kaꞈ yaꞈ piˇ awˬ lawn k'o, viˉ paˍ ve aˉ yaˇ k'oˆ ve awˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve chaw a yiˇ uiˍ jaˇ ve vaˬ tehꞈ k'oˆ leh haꞈ shaˉ ve law hk'e k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, bon lawˬ ve teˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve Aˍbraˍhanˍ ve G'uiˬsha, Yaˍkoˆ ve G'uiˬsha k'oˆ ve le, Iˉcaˆ ve G'uiˬsha, Yaˍkoˆ ve G'uiˬsha k'oˆ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsawˇ chi leh co hpawˇ ha hpawˇ a yeˇ te ve law k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha, Aˍbraˍhanˍ ve G'uiˬsha, Iˉcaˆ ve G'uiˬsha, Iˉsawˇ ve G'uiˬsha k'oˆ tuˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ yawˇ co hpawˇ ha hpawˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ a yeˇ maˇ ca te, yawˇ k'ai pfuhˇ biˇ tuˬ ve, k'ai pfuhˇ meuꞈ ve a g'a caˇ tuˬ ve ceh yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha piˇ a ve awˬ viˉ paˍ ve aˉ yaˇ yuˬ suhˉ paw la tcuh ve G'uiˬsha awˬ bon naꞈ tuˬ ve chi htaꞈ yawˇ pehˆ le leh yawˇ awˬ nyi paˍ pa piˇ sheˍ ve. Chi pa taw leh awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Iˉsawˇ chi awˬ hk'aˬ leh G'uiˬsha naꞈ piˇ ve awˬ bon maˇ g'a ve chaw, awˬ lawn k'o, yawˇ mawꞈ k'aw a g'a caˇ tuˬ ve, yawˇ k'ai pfuhˇ biˇ tuˬ ve a ceh g'aꞈ yuˬ ve pa taw, chi beuꞈ teˇ ceuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve awˬ shaˉ hawˉ ve tuˉ taˇ tuˬ hpehꞈ maˇ g'a k'o, awˬ lawn k'o ngaˬ hui g'uˇ peˬ awˬ pon ceh, ngaˬ hui mawꞈ k'aw awˬ pon ceh ngaˬ hui a yeˇ te ve pa taw leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ la ve ngaˬ hui a yeˇ maˇ te, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a laˇ ve a yeˇ maˇ te, G'uiˬsha a loˍ cawˇ laˇ a yeˇ maˇ te, g'a k'o yaꞈ piˇ sheˍ, yuˬ aꞈ peꞈ aꞈ. Hk'a cawˇ cawˇ nyi ma luˬ a le. Ca k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, nyi a nyi k'o hk'e leh te cawˇ a ve awˬ ceuˬ hk'e le kaꞈ yoˬ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a dehꞈ hteˇ k'oˆ laˇ law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve laˍ zaˍ vaꞈ ca g'aꞈ nyi laˇ law k'o hk'e leh, cawˇ ve lehˬ maˇ heˆ awˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ nyi a nyi k'o nyi sha ve a shuˍ a. Aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, maˇ maw maw ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hoˍ yaˇ, aˉ vaˬ geh chehˇ ve, aˉ vaˬ mvuhˇ miˬ chehˇ ve, pa haˉ tawˆ la ve le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ shu shiˍ leh nuˇ hpeh keu hpeh tiꞈ a ve k'o, awˬ leh meuˇ nawˬ hpehˇ tawˆ la, nawˬ bon maˇ k'awꞈ lawˬ-oˬ k'oˆ leh, oˇ ve Yeˍsuˆ oˉ k'oˍ maˇ k'awꞈ peu, Yeˍsuˆ a bon maˇ k'awꞈ lawˬ k'oˆ leh, awˬ meh sha laˇ k'o, awˬ meh sheh laˇ laˇ k'o hk'e leh, k'oꞈ e hpehꞈ-aw htawnˍ hk'aw chehˇ hpehꞈ k'o, hto chi ca dawˇ nyi, aˉ k'aꞈ yiˬ ve kaꞈ oˇ, chehˇ ve kaꞈ oˇ, chi k'ehˉ zuhꞈ kaꞈ zuhꞈ maˇ g'a, chehˇ kaꞈ chehˇ maˇ g'a, chi hk'e ceh ceh te a ve a. Awˬ meh ceh ca sheh piˇ ve a. Jawˇmawˇ awˬ meh ceh ca sheh keu piˇ ve teꞈ chiˉ mehˆ ngaˬ hui k'oꞈ e k'o bon ca k'awꞈ lawˬ e k'o, teꞈ chiˉ maˇ heˆ nyi nyi k'o daꞈ ve awˬ ceuˬ yoˬ k'o, yaꞈ le oˇ hk'e te sheh ve pa taw leh g'a k'oꞈ e hpehˇ hk'awꞈ piˇ ve maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve hk'aˇ suh awˬ hkawˇ k'awꞈ g'a kaˇ ve chi hk'e k'oˆ le, aˉ vaˬ yaˇ k'o, aˉ vaˬ yaˇ bon yaˇ hpehꞈ ve chi hk'e k'oˆ ve le. Suh kaꞈ yaꞈ piˇ chaw htawnˍ hk'aw suh k'oˆ ve, awˬ meh maˇ sheh k'oˆ ve le. Bon maˇ lawˬ maˇ k'oˆ k'oˆ gaˇ naˉ, Yeˍsuˆ a maˇ yonˍ maˇ k'oˆ k'oˆ ve, suh kaꞈ yaꞈ piˇ chaw htawnˍ hk'aw suh k'oˆ ve, aˉ vaˬ yaˇ oˇ hk'e k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Laˇ hoˍ yaˇ awˬ meh cawˬ hpoˆ shehˉ leh k'awꞈ la peuˬ ve le. A shu yawˇ hk'e awˬ hk'aw bon lawˬ k'o hpehꞈ ve chaw, bon yehˬ hk'aw maˇ te kaꞈ le, nuˇ hk'e htawnˍ hk'aw chehˇ ve kehˉ k'o tuꞈ hkanˍ jaˇ hk'aw k'awꞈ la k'o, chi hk'e le ve k'o, miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ leh ngaˬ hui ve awˬ to a shaꞈ ponˬ tuˬ ve yaꞈ ceh ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve. Hkriꞈ yaˇ ve laˍ zaˍ vaꞈ ngaˬ hui ca g'aꞈ nyi lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Luˇmaꞈ uˉ peunˍ ve awˬ co-e htaˇ, Hkriꞈ yaˇ hk'a hpehꞈ ve chaw laˇ caˬ shiˉ ca tuˬ maˇ caˬ caˬ nyiˇ sheh shiˉ hk'a dehꞈ haw tiꞈ leh oˇ hk'e le ve a, bawˇ shiˍ hteˆ kuiˬ awˬ ti lonˉ hk'aw haw tiꞈ leh, Hkriꞈ yaˇ bon oˇ ve bawˇ shiˍ hteˆ kuiˬ awˬ ti hk'aw hpehˇ keu a leh, bon lawˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ oˇ le kawˆ k'a chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hpehˇ tawˆ leh cheꞈ caˇ tcuh ve k'o, nawˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ te bon maˇ lawˬ k'oˆ law k'o, laˇ maˇ cheꞈ tcuh nawˬ a yuˬ tawˆ la tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e te le, bon lawˬ leh liꞈ hkawˇ k'a chehˇ ve hk'e ve laˇ hk'e te cheꞈ leh hk'e te cheꞈ caˇ k'ai piˇ ve. Hk'e ve kaꞈ Hkriꞈ yaˇ chi ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ laˍ zaˍ vaꞈ chi hkanˍ ve meh. Ngaˬ laˇ maˇ g'a cheꞈ tuˬ ve a, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ te mehˍ k'oˆ leh awˬ meh shehˉ leh bon ca hk'awˇ lawˬ e hk'e maˇ te, Hkriꞈ yaˇ hk'aw hk'e maˇ te k'oˆ gaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ ponˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, G'uiˬsha ve co ha hpawˇ ve awˬ ceuˬ a yiˇ maˇ te ve Iˉsawˇ, chi beuꞈ chi hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ cawˬ maˇ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e law k'o ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve daꞈ ve tuˉ taˇ tuˬ hpehꞈ maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ nyi paˍ Yaˍkoˆ a k'awꞈ nyi nyi, awˬ nyi paˍ hpehꞈ ve a pa taw leh awˬ viˉ paˍ ve aˉ yaˇ yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ bon, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve a yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve a yiˇ te jaˇ ve a pa taw leh paw tawˆ la htaˇ hk'aˬ hk'e te leh awˬ viˉ paˍ ve hkui mehˍ cuˇ a tcuh tawˆ la ve k'o, nawˬ g'uˇ suhˉ taˇ tawˆ e ceh ngaˬ g'uˇ suhˉ tawˆ e k'oˆ ve le. Yaˍkoˆ yawˇ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Iˉsawˇ g'uˇ suhˉ tawˆ la ve, tawˆ la ve a pa taw leh hk'aˬ hk'e le, awˬ nyi paˍ hpehꞈ pa taw te maˇ g'a leh, te maˇ g'a ve a pa taw heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ bon cawˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve co ha hpawˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve cawˬ tehꞈ, Yaˍkoˆ chi yawˇ nyi mawˬ ve pa taw hk'aˬ hk'e le, hk'aˬ hk'e te leh g'a k'o oˇ hk'e te yuˬ ve k'oˆ ma jaw. Awˬ viˉ paˍ ve aˉ yaˇ hehꞈ nawˇ shiˍ pa laˇ, peꞈ laˇ leh peꞈ laˇ k'o hehꞈ nawˇ shiˍ caˍ laˇ k'oˆ ve, awˬ leh meuˇ awˬ viˉ paˍ awˬ pa bon naꞈ piˇ tuˬ ve kaꞈ hk'aˬ hk'e te le, yawˇ g'uˇ suhˉ awˬ viˉ paˍ hk'e le ca te leh ca heˍ yuˬ leh awˬ pa awˬ bon naꞈ ve chi Yaˍkoˆ yawˇ heˍ pfuhˇ k'ai ve k'o, awˬ lawn k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve co hpawˇ ha hpawˇ ve awˬ lawn chi a yiˇ uiˍ jaˇ ve, g'a gaˇ jaˇ ve, heuˆ gaˇ jaˇ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve tehꞈ te nyi mawˬ ve Yaˍkoˆ chi Iˉsawˇ hk'e le maˇ heˆ. Chi a pa taw leh Yaˍkoˆ ve awˬ meh chi yaꞈ nyi chi hk'a gaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw bon lawˬ ve teˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ ve G'uiˬsha, Iˉcaˆ ve G'uiˬsha, Yaˍkoˆ ve G'uiˬsha k'oˆ ve, Iˉsawˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Le awˬ lawn k'o hk'e le Yaˍkoˆ G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ te a yiˇ teh ve a pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, awˬ hpfuhˇ nyi mawˬ ve a pa taw leh, chi a pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve daꞈ ve teꞈ chehˇ ve tuˉ taˇ tuˬ hpehꞈ gaˇ law k'o, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ tuˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ maˇ teh leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ teh leh awˬ hpfuhˇ teh laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve daꞈ ve tuˉ taˇ tuˬ hpehꞈ la ve. Hk'e law k'o hk'e leh miˬguiˬ ve awˬ liˇ aꞈ ngaˬ hui yuˬ baˬ cawˇ ve chi hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, hpu hpawˇ shi hpawˇ, hpu hpawˇ shi hpawˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ taˍ bawˆ loꞈ e htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ bawˆ ve Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ taˍ bawˆ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, oˇ hk'aw lo hk'a chehˇ ve teˇ ceuˬ le le dawˆ pehˍ tiˇ pehˍ peuˬ, hpu leh shi law k'o hk'e leh bon yehˬ yuˬ laꞈ le, ngaˬ taˇ laꞈ. Awˬ lawn k'o hk'e leh awˬ hkuiˉ puiˍ ve teˇ venˇ chi awˬ hk'aw lo bawˆ g'a ve hpu leh shi k'o hk'a peu-eˬ ngaˬ mawˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw lo maꞈ bawˆ loꞈ e teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le, Aˍhkaˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ sheˉ lai ve le, mawˬ hk'aw faˇ ve, shi hk'aw faˇ ve yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw, chi a pa taw leh awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'ai g'a mawˬ le. Hpu shi a yiˇ te jaˇ ve a pa taw leh hk'aˬ hk'e k'ai le, awˬ leh meuˇ teˇ yehˬ k'a hk'a peu-eˬ awˬ pa haꞈ pa taw leh g'a luˬ g'a sheˆ ve, g'a suh ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw haˉ pui baˬ pehˍ ve le yawˇ htaꞈ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ ponˬ leuˉ ve pa taw, g'a tuˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ a yiˇ te jaˇ ve a pa taw leh awˬ leh meuˇ yawˇ g'a suh ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Aˍnaˍneˆ leh Saˍhpiˉlaꞈ. Aˍnaˍneˆ leh Saˍhpiˉlaꞈ chi hk'aˬ hk'e le, miˬguiˬ haw aˉ leh awˬ laꞈ g'awˇ co htaˇ oˇ awˬ moˍ hk'aw teh la ve teˇ geh yehˇ ve chi hk'a peu-eˬ awˬ moˍ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh hk'e te yehˇ la. Yawˇ kaꞈ oˇ hk'e te gaˇ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a gaˇ, mehˆ hpfuhˇ g'a gaˇ ve. Chi a pa taw leh hk'aˬ hk'e te le, miˬguiˬ haw aˉ leh teˇ hkuˇ k'awꞈ hk'aw teh leh Peˍtruˆ g'uˇ suhˍ yuˬ laˬ ve, Nawˬ miˬguiˬ hawˉ g'a ve chi ma yoˬ laˇ? Yoˬ, ngaˬ miˬguiˬ hawˉ g'a ve hk'a peu-eˬ kaꞈ chi hk'e ceh yoˬ. Nawˬ a htoꞈ ma te awˬ ha hpfuhˇ htaꞈ heˍ ve le. Teˇ hkui tiˉ oˇ hpeꞈ le teh le oˇ te suh ve le. Sheˉ lai heˍ ve le. Yaꞈ piˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a law k'o ngaˬ teˇ hkuˇ hk'aw teh kaꞈ hk'a peu-eˬ k'oˆ piˇ a yoˬ k'oˆ leh heˍ ve. Hpu shi htaꞈ sheˉ lai ve hk'a peu-eˬ keu maˇ hpehꞈ ve oˇ te yuˬ teh taˇ sheˍ ve. Chi hk'e ve a pa taw leh awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e le, Aˍnaˍneˆ leh Saˍhpiˉlaꞈ nyi g'a nyi g'a shaˉ hk'a cheˇ g'a taˆ tuˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ shaˉ hawˉ ve tuˉ taˇ tuˬ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon hpu shi htaꞈ shaꞈ teꞈ g'a te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw lo Shaˍkehˇ ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi sheˍ. Shaˍkehˇ k'oˆ ve kaꞈ lawˇ hpaˇ uiˍ leh paw sha gaˇ ve chaw awˬ hkawnˍ shaw paˍ te leh awˬ hpu cawˬ maˇ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'awꞈ mawˬ laˇ teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo oˇ yawˇ g'a leh yawˇ yuˬ hpoˆ chehˇ ve, yawˇ shaw hpoˆ chehˇ ve, shu nyi ma maˇ sha tuˬ htaꞈ yawˇ paw sha tuˬ te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ law ma tehꞈ lawˇ va tehꞈ, Shaˍkehˇ chi yawˇ mawˬ laˇ teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te ve le. Ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkuˇ hk'a peu-eˬ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ pehˬ piˇ a. Ngaˬ shu mawˇ teˇ pun heˍ caˇ law k'o awˇ pun ngaˬ k'awꞈ shehˍ piˇ a k'oˆ leh, piˇ tawˆ e ve le. Yuˬ keu a k'oˆ meh teˇ pawˆ piˇ tawˆ e ve, k'awꞈ shaiˍ piˇ a, k'awꞈ hk'awꞈ piˇ a tehꞈ k'oˆ leh, Shaˍkehˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi a pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpu shi htaꞈ taˇ ca ngaˬ maˇ k'oˆ mehˍ laˇ. Hpu shi maˇ daꞈ ngaˬ maˇ k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ponˬ leuˉ Aˍhkaˍ hk'e le taˇ hpehꞈ piˇ. Aˍnaˍneˆ leh Saˍhpiˉlaꞈ hk'e le taˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ka tiꞈ yeˬ ve hk'e le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui yuˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui k'awꞈ te cawˇ ve, ngaˬ hui k'awꞈ hk'awꞈ piˇ cawˇ ve, ngaˬ hui k'awꞈ tanˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ tanˇ tuˬ hk'awꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o, awˬ shaˉ hawˉ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teꞈ chehˇ ve tuˉ taˇ tuˬ hpehꞈ g'a tuˬ yoˬ. Caˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ miˬguiˬ ve awˬ liˇ ngaˬ hui g'a baˬ cawˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ve taˇ heꞈ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ le taˇ heꞈ. Hk'aˬ hk'e le ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ taˇ heꞈ a k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ nyi nyi sheˍ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ g'uˇ suhˍ ve jawˇmawˇ Sawˉluꞈ teˇ g'aˇ le. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ve chi ve teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ a shaꞈ ngaˬ hui nyi nyi law k'o, yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi shu htaꞈ hkawehˉ ve le, sheˉ lai ve, shu htaꞈ hkawehˉ ve, shu htaꞈ hk'aiˉ ve chi hk'e le ve chi jawˇmawˇ Sawˉluꞈ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve. Oˇ ve chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ G'uiˬsha jawˇmawˇ k'awꞈ te tcuh tuˬ ve tehꞈ yawˇ shaˍ laˇ teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'ai ve, tiˇ pehˍ gaˇ ve g'aꞈ yuˬ g'aꞈ dawˆ pehˍ ve le hk'aˬ naˉ laˬ g'aꞈ yuˬ awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'ai le. Hkawehˉ ve nyi ma cawˬ leh Daˍviˆ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ tiˇ pehˍ chehˇ ve nyi ma chi hk'e cawˬ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ chi hk'aˬ hk'e k'ai le. Maꞈ bawˆ leh shu htaꞈ maˇ g'a leh yawˇ hk'aˇ yawˇ aˉ htaw tehꞈ leh aˉ htaw k'a htaꞈ suh ve le. Yawˇ ve a shaꞈ g'a shu ve, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hkawehˉ ve nyi ma cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha k'oˆ piˇ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ shaˍ tiꞈ piˇ kaꞈ yawˇ maˇ pa maˇ gu ve pa taw, awˬ leh meuˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ aˉ htaw yawˇ g'a htaꞈ suh ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ ngaˬ hui baˬ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve awˬ shaˉ hawˉ ve tuˉ taˇ tuˬ teꞈ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve tuˉ taˇ tuˬ hpehꞈ g'a tuˬ ve chi awˬ hk'aˇ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ hkawehˉ ve, nyi ma maˇ sha ve, shu htaꞈ canˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ g'aˇ ngaˬ hui baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ liˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui baˬ tuˬ loˍ ve leh, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui huˉ yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui huˉ yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi sheˍ. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi sheˍ. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'o, G'uiˬsha haꞈ jaˇ bon lawˬ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha geh bon g'awˬ lawˬ leh, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te le, po htoˇ nawˬ bon lawˬ ve chi ngaˬ loˍ cawˇ ve a pa taw leh, cuˇ yiˍ kaꞈ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ, shu kehˉ cuˇ yiˍ cheuˬ jaˇ ve, cuˇ yiˍ ceh teˇ kaꞈ maˇ heˆ, paw sha ve awˬ bon kaꞈ nawˬ htaꞈ naꞈ laˇ k'oˆ leh, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e te naꞈ piˇ ve k'o, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ bon lawˬ ve G'uiˬsha na leh G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ leh chi hk'e te naꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ hpawˇ gaˬ la leh jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ chi hk'aˬ hk'e k'ai le, po htoˇ awˬ miˇ ma g'awˬ heuˆ hpoˆ leh mawˇ la ve a pa taw, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw yaˇ miˇ htaꞈ heuˆ ve pa taw hk'aˬ hk'e k'ai le. yaˇ miˇ beˬ shoˆ leh, oˇ ve shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ te-a, oˇ ve hpaꞈ yehˬ te-a k'oˆ teˇ g'aˇ, shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ hpaꞈ yehˬ g'awˬ te teh ve, oˇ ve jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ chi le. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ htaˇ k'o daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ mawˇ la hpawˇ gaˬ leh hk'aˬ hk'e k'ai le. Oˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ kaꞈ te tawˆ la ve. Chi hk'e ve pa taw leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ leh meuˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ nyiˇ hkuˇ hpehꞈ ve awˬ hawˉ awˬ na le. 10 chaw ceuˬ awˬ na uˉ peunˍ, nyiˇ chaw ceuˬ awˬ hawˉ uˉ peunˍ ve. Awˬ lawn k'o jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ huˉ yeˬ ve pa taw leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ huˉ yeˬ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ mvuhˇmiˬ luˬ ve, mvuhˇmiˬ luˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ ngaˬ hui nyi nyi sheˍ. Daˍyeˍlaˆ k'oˆ ve chi G'uiˬsha awˬ hk'aw huˉ yeˬ jaˇ ve chaw. Jawˇmawˇ te ve shaˉ hoꞈ lo oˉ k'oˍ maˇ pui law k'o, aˬ miˍ beuˬ hpfuh hk'aw baˬ keu-a k'oˆ kaꞈ, baˬ keu la kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ maˇ pui k'oˆ ve. Nawˬ bon taˇ lawˬ bon lawˬ k'o, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw baˬ keu k'o, baˬ keu la kaꞈ teꞈ chiˉ mehˆ ngaˬ bon g'a lawˬ ve k'oˆ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ ve chi hk'e te ve pa taw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Daˍyeˍlaˆ ve G'uiˬsha naˍ mvuhˇ naˍ taweh te ve chaw htaꞈ paˍ haˉ chi ve le, jawˇmawˇ, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ aˬ miˍ chi hk'e te chaˆ tawˆ la ve. Awˬ lawn k'o Daˍyeˍlaˆ chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ huˉ yeˬ ve, ka tiꞈ yeˬ ve huˉ yeˬ ve chaw hpehꞈ ve pa taw leh, awˬ leh hk'a gaˬ chi hk'e te ve pa taw leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ ve awˬ shaˉ hawˉ ve G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve tuˉ taˇ tuˬ Daˍyeˍlaˆ hpehꞈ la ve. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ chi awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Maˇ huˉ yeˬ ve pa taw awˬ leh meuˇ yawˇ g'a uˉ peunˍ ve mvuhˇmiˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ kaꞈ nyiˇ hko lehˉ hpehꞈ ve, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, miˬguiˬ ve awˬ liˇ chi hk'e le ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehˇ baˬ tuˬ, ngaˬ hui taˇ g'awˆ pfuhˇ laˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ tcuh. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ uˉ peunˍ tcuh. Awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui yuˬ baˬ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh, ka naˉ ehˉ nyiˇ maˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ haꞈ paˍ ve, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ, oˇ miˬguiˬ chaw yaˇ hpu ca leh paw sha mawˬ, hpu ca g'a maˇ jaˇ leh ha lehˬ mawˬ dawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ dawˇ hk'aˇ oˉ k'oˍ hk'aw hk'aˬ hk'e dawˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca ve chi, G'uiˬsha ve awˬ bon g'a ve law, G'uiˬsha ga laˇ ve law, G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ laˇ ve law tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ pa k'o, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo pa laˇ law k'o, ngaˬ hui ve awˬ to te ve taˇ heꞈ chi kaꞈ pa la ve ceˇ. Ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ pa law k'o, taˇ heꞈ te ve chi maˇ pa g'a. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, ngaˬ kaꞈ maˇ dawˬ jaw maˇ heˆ le. Maˍshuˉ liꞈ dawˬ ve k'o, oˇ htaˇ Maˍshuˉ liꞈ shaˉ hpaꞈ loꞈ-a ve dawˬ ve, teˇ ha ve ngaˬ teˇ shiˉ dawˬ maˇ lawꞈ k'oˆ ve htaˇ ngaˬ liꞈ htaˇ le. Shuˉ liꞈ dawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ shuˉ chi hk'e te dawˬ chehˇ-a htaˇ, chi ve tzuhˬ hpfuhˇ-e ve chi kaꞈ, dawˬ ve chi mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ hpeuꞈ la, oˇ ve mvuhˇ nyi shehˍ te laˇ k'o, a lo keu-a gaˇ ve mawꞈ k'aw hpeh suhˍ keu-a gaˇ ve a. Hpehˇ le oˇ hk'e keu-a k'o nyi ma sha ve tzuhˬ dawˬ-a k'o, oˇ htaˇ le yaˇ nehˬ htaˇ k'o naˉ teˇ hkui lehˬ mawˇ jaˇ lehˬ maˇ heˆ awˬ meh le, yaꞈ hk'aˇ mawˇ mawˇ la-o ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve k'o, maˇ dawˬ k'o maˇ hpehꞈ, dawˬ gaˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, maˇ caˇ k'o maˇ hpehꞈ, caˇ gaˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ to chi ngaˬ oˇ hk'e le caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ shaˉ g'awˬ-a nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'ai le. A lo chaw hk'awꞈ hk'aw hpeuˆ tawˆ la ve awˬ hkawˇ shaˉ g'awˬ laˇ ve awˬ co awˬ tcuhˇ hpoˆ kaꞈ hkaw hkaw hkeuˆ hkeuˆ hkaw hkaw hkehˇ hkehˇ hk'e le k'ai ve k'o, awˬ shaˉ tuˉ keu jaˇ leh le, guˇ choˆ-e ve co. Hpehˇ suhˍ te keu jaˇ k'o co guˇ choˆ-e ve. Chi pa taw leh ngaˬ hk'aˬ hk'e dawˇ laˇ ve le. Ngaˬ lehˬ caˉ leh shuˉ k'awꞈ dawˬ k'ai chehˇ sheˍ k'o, ngaˬ lehˬ awˬ tcuhˇ hpoˆ naˍ la tuˬ law. Ngaˬ lehˬ caˉ leh tzuhˬ k'awꞈ dawˬ k'ai chehˇ sheˍ law k'o, ngaˬ lehˬ awˬ tcuhˇ hpoˆ luˬ-e tuˬ ve law. Co maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw maˇ daꞈ leh, ngaˬ chi awˬ yehˇ maˇ hpehꞈ hpehꞈ ve maˇ g'aˇ maˇ shaˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ law. Chi pa taw leh ngaˬ chi hk'e maˇ hpehꞈ gaˇ dawˇ laˇ ve teˇ nyi-a taˍ leh ngaˬ shuˉ maˇ dawˬ. Tzuhˬ kaꞈ ngaˬ maˇ dawˬ. Ngaˬ shuˉ maˇ dawˬ, ngaˬ tzuhˬ kaꞈ ngaˬ maˇ dawˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ ve uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw ngaˬ chi hk'e te dawˇ laˇ ve, ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw ngaˬ chi ve caˉ leh caˇ k'ai chehˇ sheˍ law k'o, ngaˬ awˬ to luˬ tuˬ ve ceh law tehꞈ ngaˬ shiˍ laˇ leh, ngaˬ maˇ caˇ-oˬ, ngaˬ maˇ te-o tehꞈ ngaˬ ve uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw dawˇ hk'aˇ chi hk'e te pa laˇ ve pa taw leh, ngaˬ maˇ caˇ-oˬ, ngaˬ maˇ te-o. K'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ hui ve taˇ heꞈ, ngaˬ hui ve te hk'aˇ chi pa g'a tuˬ ve, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve ngaˬ hui te g'a tuˬ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e ve le. G'uiˬsha ve awˬ liˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi leh, awˬ chi ve cawˇ ve law tehꞈ ngaˬ hui na g'a leh ngaˬ hui uˉ k'oˍ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ liˇ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ laˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ hk'aw ngaˬ hui te g'a tuˬ yoˬ. Hk'e maˇ heˆ law k'o, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ pa law k'o, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ laˬ ve miˬguiˬ ve awˬ liˇ shu te chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ hui nyi leh ngaˬ hui oˇ hk'e te dawˇ chehˇ sheˍ law k'o, ngaˬ hui kaꞈ oˇ hk'e le te k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve awˬ shaˉ hawˉ ve tuˉ taˇ tuˬ, miˬguiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ maˇ te leh, G'uiˬsha ve awˬ liˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ gaˇ ve chaw hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ le. Ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ pa, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve miˬguiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ baˬ leh, G'uiˬsha ve daꞈ ve awˬ liˇ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ keu leh ngaˬ hui ve uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ teh laˇ law k'o, nawˬ ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ pa g'a tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, Laˇ huˍ hkawˇ chi awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ceh tiˉ k'oˆ maˇ le, Htaiˇ hkawˇ k'o วินัย k'o, ระเบียบวินัย วินัย k'oˆ ve g'a cawˬ ve k'o, วินัย k'oˆ ve chi nawˬ hk'aˇ nawˬ a yiˇ hk'a dehꞈ g'a yuˬ ve. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ nawˬ bon lawˬ mehˍ, Oˇ ve G'uiˬsha caˉ daꞈ mehˍ k'oˆ lo k'o, nawˬ yaˇ cawˇ cawˇ hk'a g'a te k'o, chi shu maˇ mawˬ leh yaꞈ piˇ yaꞈ shawˉ k'o te, shawˉ naꞈ k'o maˇ te, oˇ te shawˉ k'o maˇ te gaˇ, maˇ te gaˇ leh meuˇ k'o hk'e le shawˉ nehˆ hk'aw taˍ te yoˬ k'oˆ ve, chi ve awˬ liˇ maˇ cawˬ ve, leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ve chaw. Te a k'oˆ lo k'o hk'e le nawˬ hpehꞈ gaˇ law k'o hk'e le te a k'oˆ lo k'o puiˉ awˬ yaˇ cawˇ cawˇ hk'a g'a te k'o, ngaˬ mawˬ maˇ jaˇ le. Oˇ ve hpaˍ maˇ meh mehˍ laˇ tehꞈ tehꞈ k'oˆ ce. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui yaˇ miˇ ma chi ca puiˉ leh le, ca hk'e maˇ k'oˆ mehˍ laˇ ngaˬ. Ca puiˉ leh awˬ shehˍ ma uiˍ la ve k'o, awˬ shehˍ ma uiˍ la k'o mehˆ g'uˇ a nyi aˉ poꞈ veuꞈ a nyi k'o aˉ suhˉ htaˇ ve maˇ cawˇ ve pa taw leh cawˇ gaˇ ve, cawˇ gaˇ k'o k'o awˬ g'aˇ yuˬ mehˍ kuiˬ sha le a lo hpehꞈ a mawˬ teˇ chi taˇ k'o leh vaˇ cawˇ a lo, chi awˬ shehˍ ma shawˉ le k'ai ve dawˇ, shehˆ shawˉ gaˬ k'o leh maˇ mawˬ mehˍ le. A lo k'awꞈ g'a k'ai ve awˬ piˍ hk'e le k'awꞈ te k'ai a, aˉ suhˉ htaˇ kehˉ g'a k'awꞈ uiˍ ve teˇ pawˆ leh k'awꞈ ca k'awꞈ ca la, aˉ suhˉ htaˇ kehˉ k'awꞈ jaˇ la. Awˬ lawn k'o viˉ na e k'oˆ ve maˇ cawˬ ve pa taw leh, awˬ liˇ oˇ ve teˇ maˬ maˇ cawˬ ve pa taw hk'aw hk'e hpehꞈ kaꞈ, kaˆ kaꞈ le, hui kaꞈ, hkui kaꞈ, nawˬ hpehꞈ gaˇ ve oˇ teˇ maˬ nawˬ liˇ cawˬ leh te law k'o leh meuˇ k'o awˬ shehˍ ma chehˇ. Chi chaw mawˇ hkawˇ k'o hk'e le, cawˬ cehˬ nyi kaꞈ aˉ poꞈ k'oˍ shiˍ hk'e le chi kuˇ e tawˆ la ve le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh awˬ liˇ maˇ cawˬ law k'o te gaˇ htaˇ teˇ hkui ceh hkui leuˆ ca te a maˇ te gaˇ, maˇ te hk'e te hpehˇ baˬ hpehꞈ k'ai maˇ g'a la ve. Chi pa taw co hpawˇ ha hpawˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Nawˬ ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ liˇ pa leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tuˉ taˇ tuˬ hpehꞈ gaˇ ve law k'o, yaꞈ sheh htaˇ miˬguiˬ ve awˬ liˇ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a baˬ leh G'uiˬsha ve awˬ liˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ cheˆ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo viˉ na e g'a cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ le chi hk'e te ve law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve daꞈ ve awˬ shaˉ hawˉ ve tuˉ taˇ tuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve pa taw, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ ve awˬ shaˉ hawˉ ve tuˉ taˇ tuˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hpehꞈ tcuh gaˇ ve htaꞈ pa taw yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te maˇ biˇ te maˇ g'a ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ piˇ laˇ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ leh, nawˬ ve yaꞈ k'aw nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ leh nawˬ ve yaꞈ k'aw nawˬ ve a loˍ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. K'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ-oˆ. Ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a suh nawˬ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh ngaˬ hui lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh, nawˬ dawˇ cawˇ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve daꞈ ve hawˉ ve tuˉ taˇ tuˬ hpehꞈ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve pa taw leh Awˬ pa G'uiˬsha hpehꞈ k'ai maˇ g'a te maˇ g'a chehˇ ve, yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo yuˬ baˬ hpui baˬ hpehˇ baˬ laˇ tuˬ awˬ pon Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Nawˬ yawˇ hui awˬ pon gu teh taˍ laˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ nyi mawˬ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw hk'a suh k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ ve a loˍ htaꞈ na g'a leh te gaˇ ve htawˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve pa taw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aw te maˇ g'a ve cawˬ ve, nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh, yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon shinˉ nawˬ k'awꞈ naꞈ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ ve awˬ bon chi htaꞈ pa taw leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ jiˇ loꞈ la leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ le htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh gaˬ laˇ awˬ bon piˇ laˇ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh k'awꞈ gaˬ laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ te leh hk'oˆ lo shaw bon naꞈ piˇ.